Merhaba arkadaşlar. Seslerimizi hızlı bir şekilde öğreniyoruz. Şimdi sıra i sesinde. Hazır mısınız? Hadi o zaman i sesini öğrenelim. Büyük i iki hareketle yazılır. Bir, iki. Bir, iki. Küçük i iki hareketle yazılır. Bir, iki. Bir, iki. Baba balığı neyle korkuttu çocuklar? İskelet. İskelet. İskelet derken i en başta çocuklar. İ, iskelet, iskelet. Bizde bolca vitamin bulunur. Bizi yerseniz bu vitaminlerle hastalıklara karşı korunmanıza yardımcı oluruz. Şu anda gördüğümüz meyvenin adı nedir çocuklar? İncir, incir. İncir derken i hemen başta var, hem de ortada var çocuklar. İncirde iki tane i var. İncir, incir, incir. Havada uçan hayvanlar nedir çocuklar? İnek, inek. İnek derken i en başta. İnek, inek. It's no use! Sonic neyle uğraşıyor çocuklar? İğne, iğne. İğne derken i en başta çocuklar. İğne, iğne. Evet sevgili öğrenciler, şimdi karışık olarak verilen seslerin içerisinden i sesini bulacağız. Evet, hemen burada başta bir tane i sesi. Bir tane de burada. 2, i, 3. Bir tane daha büyük i. 4. Bir tane de burada hemen e'nin altında. Küçük i. Bir tane küçük i daha. Bir tane büyük i. Bir tane küçük i. Bir tane burada büyük i. Bir tane küçük i daha. Bir tane küçük i daha. Şimdi sayıyoruz bakalım toplam kaç tane i sesi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet çocuklar, 11 tane i sesi var. Merhaba çocuklar. Şimdi bu resimlerde i sesinin başta mı, sonda mı, ortada mı olduğunu bulacağız. Birinci resmimiz iplik. İp,
lik, iplik. İplik derken i sesi hem başta var hem de ortada var çocuklar. İkinci resmimiz inci. İnci, inci. İnci derken i sesi hem başta var hem de sonda var çocuklar. Üçüncü resmimiz insan. İnsan, insan. İnsan derken i sesi en başta çocuklar. Şimdi diğer resmimizde i sesi başta mı, ortada mı, sonda mı onlara bakıyoruz çocuklar. Birinci resmimiz cami. Cami. Cami derken i sesi en sonda çocuklar. İkinci resmimiz ilaç. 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 İlaç derken i sesi en başta çocuklar. Üçüncü resmimiz dil. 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 Dil derken i sesi ortada çocuklar. Dil. Şimdi son 3 resmimizde de i sesinin yerini bulalım. Birinci resmimizde işçi. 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 İşçi derken i sesi hem başta var hem de sonda var çocuklar. İkinci resmimiz kiraz. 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 Kiraz derken i sesi ortada çocuklar. Üçüncü resmimiz hindi. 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 Hindi derken i sesi hem ortada var hem de sonda var çocuklar. Bugünlük bu videomuz da burada sona erdi. Diğer videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin çocuklar. Hoşça kalın. Arkadaşlar i sesini de öğrendik. Bu da daha çok hece ve kelime demek. Bir sonraki videomuzda i sesiyle ilgili hece, kelime ve cümleleri öğreneceğiz. Kanalımıza abone olarak bizi takip edin. Hoşça kalın arkadaşlar. Hmm.